Mr. Franz, how are you, sir? I'm good, sir. How are you? Yeah, what is the problem? So you called me. The problem is, sine problem up. Icacile into yoba siphinde sigoduke siye e-Eastern Cape. Why? Siphelele apha elandukeni. Iibhasi zinyukile madoda. Ngoku umntu wagoduka yi-1,000 rand eyi-1. Thina abantu abayi-10. Abantu abayi-10 ebeyifamily yam. Yeah. So ke ngoku ndibhatala malini i-return, which is ke ngoku i-return yam yi-20,000. Yo. Guys, inoba ithini le nto siyaphezulu okanye siyaphantsi? Akanakwazi urhulumente uncedisana nathi kulo mcimbi uba sikhwelise iifemeli zethu. Yo. Iya kulaa nto wayethe uzile masuke sihambe for free neefemeli zethu. Ngoba uyabona andinamadla andiphangeli and andikwazi noba ndizawukwenza njani naba bantu. Mahlalela walapha sigoduka. So ke ngoku into emayenzeke ngoku urhulumente angabona uba makathini engathi bangathathi ntweni uyazazi siphangeli and akho msebenzi apha eCape Town. Yeah. So ndizawuthatha abantu abayi-10 ndibase-Eastern Cape bayafuna i-Eastern Cape. Temalini? 1,000 into eyi-1 i-return 2,000 ndina 10 imali 20,000 enza ithathaphi. Andiphangeli ndifuna usela ngoku.